Gudde Moien, Dir Dammen an Dir Hären. Mäin Numm ass Jos Gierens. Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Channel. Also. Dat ass och mäin Youtube Channel, dat ass eisen Youtube Channel. Jo, ech hat gesot, du gees hannert d'Kamera an. Also nach eng Kéier, Gudde Moien, Dir Dammen an Dir Hären. Mäin Numm ass Jos Gierens. Ech heeschen Iech hei häerzlech wëllkomm op mengem an an dem Décke säin Youtube Channel. Also ech huelen un, dass Der hei gelant sidd, well Der well Der esou en Déngen hei an de Grapp gedréckt kritt hutt oder vläicht iergendwou opgeraf. Rout Rommelen, also dat sinn nach keng rout Rommelen, dat si rout Rommelskären, wat hei esou rëselt. A fir elo déi Stater zum Beispill, déi jo, jo, déi net kënne wëssen, wéi, wéi dat am Fong elo gemaach gëtt. Also mir wollten Iech elo weisen, wéi een esou eppes planzt, fir dass et aus de Kären och rout Trommele ginn. Jo, also am beschte planzt der déi Kären esou tëschent Abrëll a Juni. Mëtt Abrëll am bescht, well dann ass et schonn e bësse méi waarm an et ass ganz gutt, wann de Buedem schonn e bëssen Hëtzt huet. Also d'rout Trommel huet dat gär, dofir sicht der och eng schéin sonneg Plaz eraus. A wat de Buedem méi mineralhalteg ass an méi schwéier ass, wat am Fong geholl besser ass. Sou, an dann, da maacht der mol fir d'éischt mat engem Reech, ne, de Buedem schéin riicht, schéi gläich, ne. Sou, an dann zéit der d'Reien schéi riicht, ne, net wéi beim Arno, ne, well bei him, do ass et éischter am Zickzack, wou een laaft. Dat, dat, dat war ech guer net. Ja, ja, wéi sollt dat soss gewiescht sinn, wann s du et net. Dat, dat war d'Irina. Ja, ja, d'Irina. D'Irina, alles wat schlecht ass bei him ass ëmmer seng Fra. Déi wëssen dat net besser. Ja, ja, ja. Sou, voilà. An Action. Dann planze der d'Kären sou an engem Ofstand vun 12 bis 15 Zentimeter regelméisseg eran. Awer och net ze déif, gell? Also héchstens, héchstens zwee Zentimeter déif. Dat, dat geet. Oh, Décke, mat, mat wat hues de dat Déngen hei zougepecht? Mat, mat Pritt. Ja, mat Pritt, ja. Hues wahrscheinlech e ganze Stëft drop gemaach, ne? Ah, sou, voilà. Also, wéi gesot, ëmmer sou. 12, 15 Zentimeter Ofstand. An an all Tut sinn ongeféier 20 Kären, also dat ginn 20 rout Rommelen. Domat kommt der elo net iwwer de Wanter, mee et geet awer ëmmer een duer fir e puer gutt Zaloten ze maachen oder e bëssen bei Fleesch oder bei Fësch. Also ech hunn dat ganz gär, muss ech soen. Jo, an de gudde Jus. Jus, Jus, Jus kann, kann der keen drénke vun deem. Ech drénken e gär. Jo, du hues e gär. Dofir bass de och esou déck a fett. Dat mécht déck. Also rout Rommelsjus mécht déck. Oh, ass awer gesond. Sou. Voilà. Ass gutt géint d'Gripp. An dann eng Kéier ugedréckt. An da maache mer en zou. Ja. Gëtt een och net méi jonk. Voilà, da schéi locker gemaach. An da léisst een d'Natur de Rescht maachen. An da wäert der mol gesinn, wat dobei erauskënnt herno. Gudde Moien, Dir Dammen an Dir Hären. Hei wäre mer dann erëm e puer Méint méi spéit. Spéide Summer, nach ëmmer schéint Wieder. Stopp, stopp, stopp. Gudde Moien, Dir Herrschaften. Hei wäre mer dann erëm e puer Méint méi spéit, 4, 5 Méint méi spéit. Spéide Summer, nach ëmmer schéint Wieder. An eis rout Rommelen, déi missten elo gutt sinn. Hu se iwwer déi Méint natierlech ëmmer gutt genat. Dat ass schonn ganz wichteg. An da kucke mer elo mol op op d'Resultat. Also wat wichteg ass, wann Der se eraushuelt, ne, Dir däerft se net erauszéien, well soss kënnt e Rëss dra kommen an da komme Keimer eran an dat wär natierlech ganz schlecht fir se ze lageren. Also Dir musst ëmmer e bëssen dréien, ne. Kuckt ganz gutt elo wéi meng Hand, wann ech déi éischt elo fonnt hunn, voilà. Also d'Hand drop gesat, eng Kéier gedréit. Zack, wonnerbar. Kuckt iech mol dat schéint Stéck do un. Sou, mol kucken, wéi dat. Ah nein, e bësse méi kleng, mee dat ass net schlëmm. Sou, an ëmmer schéin dréien, denkt drun, gell? Sou, voilà. Hei, dat do, dat gi gutt Zerleetercher. Oder, also ech hunn ganz gär bei engem Sauerbrot, ech fannen dat ganz gutt, dat schmaacht. Also natierlech och bei Fësch, wéi ech scho gesot hunn. Jus? Jo, nee, net wéi deen décken do mam Jus. Jus ass, schmaacht einfach e bëssen no Buedem, de Jus, dat ass. Sou, voilà. Maache mer erëm zou. An do hu mer dann d'Resultat. Also, Dir Dammen an Dir Hären, wann et Iech gefall huet, wat mer Iech elo gewisen hunn, da géif ech soen, da klickt Der do, do ënnen op, op, op déi Hand, wou, wou den Daum sou an d'Lut weist. Dat wëllt jo dann heeschen, dass et, dass et Iech gefall huet. An Dir kënnt och e Kommentar schreiwen an et abonnéieren. Kënnt Der och maachen, e Kommentar schreiwen. Also mir soen Iech Äddi an mir, dat ass dann den, den, den Youtube vum, vum Jos Gierens an vun deem Décken. Vum Arno Kleiner. Vum, jo, a vum Jos Gierens.